Ног бандӕттӕ ӕвӕрд, цъӕхфӕлыст сагъд, рухсдӕттӕг системӕ арӕзт. Уӕдӕ ног асфальт дӕр цӕхӕртӕ калы. Алагиры парти Иугонд Уӕрӕсейы проект Городская среда-мӕ гӕсгӕ базылдысты дыууӕ фӕлладуадзӕн бынатмӕ Каштанты аллейӕ ӕмӕ парчы хаймӕ. Уыцы хӕрдзтӕн федералон ӕмӕ регионалон бюджеттӕй радих кодтой 7 милуан сомы. Не сфӕлдыстадон къорд араст Алагирмӕ ӕмӕ федта, куыд барӕсугъд горӕт, уый. Алагиры цӕрджытӕ бирӕ уарзынц изӕрыгон ӕддӕмӕ рацӕуын ӕмӕ рӕсугъд бынаты сыгъдӕг уӕлдӕфӕй аулӕфын. Ныр та уӕлдайдӕр, горӕты саив кодтой дыууӕ ӕхсӕнадон бынаты, аллейӕ ӕмӕ парчы иу хай. Адӕм базилинаг бынӕттӕ равзӕрстой сӕхӕдӕг. Мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц программӕ «Городская среда-йы фӕлгӕты. Бирӕ фенхъӕлмӕ кастысты цӕрджытӕ ацы хъуыддагмӕ, ныр йӕ хатдзӕгтӕй разы сты. Мӕнӕн хистӕртӕ куыд загътой, афтӕ ма йӕ суанг кӕронмӕ, Алагиры йӕ райдайӕнӕй кӕронмӕ, уӕд Америкӕйы дӕр фӕстейы фӕуадзиккам ӕппӕты фыццаг ахӕм Каштаны бульвар уаид Алагиры, ӕмӕ уымӕй нӕ сӕрбӕрзӕндтӕ хӕссиккам. Ленины уынджы аллейӕ рагӕй дӕр адӕмӕн уыд сӕ уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынат. Куыд ӕй срӕсугъд кодтой, уый се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыд. Ныр уазджыты ардӕм ракӕнӕн дӕр ис, зӕрдӕ парчы уындӕй дӕр райы. Алагир проекты фыццаг хатт нӕ архайы. Фарон парти Иугонд Уӕрӕсейы ӕххуысӕй горӕты астӕу сцалцӕг кодтой бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл уынджы хай. Парти ууыл сӕ куыст нӕ бауромдзысты. Иннӕ аз базилдзыстӕм ӕндӕр бӕстыхӕйттӕм. Адӕм та хъӕлӕс кӕндзысты ӕмӕ равзардзысты, базилын цы бынӕттӕм хъӕуы фыццаджыдӕр, уыдон. Ӕмӕ та сӕ партийы проектмӕ гӕсгӕ сцалцӕг кӕндзыстӕм. Алагиры аллейӕ фӕрӕсугъд ис, фӕлӕ йӕ ӕнӕхъӕнӕй нӕ саив кодтой нырма. Зӕрдӕ бавӕрдтой, куыст кӕронмӕ кӕй ахӕццӕ кӕндзысты. Раст зӕгъгӕйӕ, кӕд уый нырма бӕрӕг нӕма у. Биджелты Бертӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.